Ni saluhutna hamu hulahula nami Raja Baringbing. Ima tutu. Raja nami tulang na burju. Asa songon na nidok ni hata umpasa ma ninna. Asa tintin ma inna siompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung otik so sadia pe na boi hupasahat hami tu adopan ni raja i, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Mauliate ma. Mauliate, amangboru, dos do nangkokna dohot tuatna, mangarade ma hamu, asa ro hami pasahathon dengki nami tu hamu, amangboru nami Raja Sihombing. Buka hamu palastikna i, amang hela. Buka hamu palastikna i. Wah. Wah, nga hira singkop amangboru panjaloonmuna disi. Mauliate, tapasahat ma tanganta saginjang. Mauliate, gabe ma jala horas di Amanta na martua Debata. Di ari na uli, di bulan na denggan, di parnangkok ni mata ni ari on amangboru. Ro do hami hulahulamuna Raja Baringbing pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Asa asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Sai mudurudur ma hamu amangboru nami tu dolok nang tu toruan. Molo tu dolok hamu tutu dapotan mual na tio, molo tu toruan dapotan jampalan na lomo ma. Didok na tuatua, asa sitintin ma inna sihompa, hodong baen lais ni ruma. Tung songon on pe dengke simudurudur, dengke sahat na boi hupasahat hami tu hamu amangboru nami Raja Sihombing. Sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan, Debata ma molo na pasahathon angka pasupasuna. Mauliate, gabe ma jala horas. Tajalang ma.